Өбүгэлэрбит олорбут сирдэрин, алаастарын, үрэхтэрин аата умнулла быһыытыйан эрэр диэн кырдьаҕастар дьиксинэллэр. Тирээн кэлбит кыһалҕаны туоратар туһуттан Таатта улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин түмсүүтэ былааннаах үлэни ыытар. Чөркөөххө ааспыт сылтан анал хамыыһыйалар тэриллэн үлэлииллэр. Гаврил Вырдылин бэрэссэдээтэллээх бөлөх сирдэр ааттарын каартаҕа киллэрэр. Бу үлэлэригэр архыып, музей материалларын, анал литератураны туһаммыттар итиэннэ кырдьаҕастартан туоһуласпыттар. Тоҕуонча саастаах кырдьаҕас Егор Николаевич Тимофеев уонна эмиэ уончаттан тахсыбыт саастаах Новгородов Алексей Романович бу билиҥҥи баар кырдьаҕастар олус күүстээх көмөнү оҥордулар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Ону таһынан нэһилиэккэ баар кырдьаҕастар урут үлэлээбит тырахтарыыстар, окко үлэлээбит, тыаҕа үлэлээбит булчуттар эҥин бары Хас киһи ыйыттаҕын аайы үөрэ-көтө барытын быһааран кэпсээн иһэллэрэ биһиэхэ улахан көмө буолла диэн бэлиэтиэххэ, этиэххэ наада. Биир алаас хонноҕо, быттыга, тумуһа кытта тус-туспа ааттаах суоллаах. Бу ааттары картаҕа ситэри киллэрдэхтэринэ сотору кэминэн үлэ үмүрүйэн туһаҕа тахсыахтаах. Хоннохтоохтук ылсыбыт дьон үлэтэ манан түмүктэммэт, салҕыы бу карта ис хоһоонун байытар сорук турар. Октябрьскай нэһилиэккэ урукку өттүгэр хайа алаастарынан кимнээх бытанан олорбут олохторун, билигин өтөхтөрүн дэһэбит, онтон оччотооҕу дьон олохторун хайа алааска олорбуттарын барытын киллэриэхпитин баҕарабыт бу картаҕа. Оччоҕуна билигин кэнчээри ыччат, кэлэр ыччат төрөппүттэрэ эһээлэрэ, төрдүлэрэ хайа алааска олорбуттарын, үлэлээн-хамнаан ааспыттарын билиэхтэрэ этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Бу курдук чөркөөхтөр бэйэлэрин үтүө холобурдарынан республика бары нэһилиэктэригэр маннык үлэни уталыппакка ыыталларыгар ыҥыраллар. Парасковья Татаринова, Михаил Прохоров, Саха телевидениетэ, Таатта.